ел аузында. Мындай мәрмәр тасқа аты жөнім жазылып қойған екен. Маған бірінші көрген кезде кәдімгідей ерсі көрінді. Мынадай дүниені мен шошып кеттім ең бірінші. Шынын айту керек, мойындау керек. Екеуміз негізі көптен бері осылай фильмге бірге түссек деп ойлап жүрген болатынбыз, өйткені біз жақсы доспыз. Өмірде Жанель мен қызыммыз. Жанель мен вообще вкусымды емес. Ты по-любому не в моем вкусе, дедім оғызға. Мен ойлаймын, отбасым маған ешқандай кедергі болмайды. Кедергі болмайтындай тұрмысқа шығамын. Шығасын деген ұсынысты телефонмен ғана айтқан. Өздері айтып, кейіннен қайтып кел деген ұсынысты айтқан кезде, ол кезде мен келмей қойған. Иә, қиындығы сол, бізде театрда жеті адам болса, жеті басты рөл бар бір жерде. Сенбі Астана арнасында.